Ceng 3 nin dwe 4 me dwe me 10. Happy, happy Independence. Bot dano weng ma gitye ka nenowa kudiko eni i Wan Luo TV. Abijolo matek atwal. Ringi, happy Independence man. Afoyo bene, happy Independence bene. Ngaro ma tye ka wacho myero pe wawach ki wediwa ni happy Independence. Ni Independence paka. Ino wa Independence nitie? Independence gire tye. Yes, tye pien acel. Watye ki constitution i lobo Uganda kany. Itye agonya me timo jami mo ma nongo pe turo cik me lobo. Atye ki freedom me a kany me cito West Nile. Cito me muleme gin mo ma pe gin mo ma yelo yo peke. So en anongo ni that independence moni tye dok. Okay. Kadi kadi be wotte tye wot mabor. Aryo atye ki ki independence me lok calo kombeddi ni atye i lok. So that freedom and independence is there. Aloko ka amito, ka pe amito bene alingo. So those are some of the things ma anongo ni atye agonya. Aneno gin pa cuma pa muno me social media dano weng tye ka bolle ni pe ibed kin dano ma gucako cwalo iwa happy independence messages pien independence mo keken peke, but I think it's worth celebrating mwaka 62, 62 years old Uganda tin nindo 4 dwe me 10 mwaka 1952. Lyelli Apollo Dr. Milton Obote otyeko nongo instruments of power ki bot British ma mwaka ki mwaka wabedo ki kero me kwerone. 62 Uganda dong is getting old ringi. Yeah, Uganda Uganda obedo wa con. Ngom ma watye eni obedo wa con for over 100,000 years. Muno aye nong bino ki muno bino pa muno i lobo Uganda kany obino me controlling lweny moni obedo ka timme i kin ludini mapat pat. Eno kit ma muno be gudonyo kwede man gibedo ka neno kit ma giromo controlling kwede dano ma gibedo i lweny i apokapoka pa dini mapat pat ma obedo i lobo Uganda kany pien ingeyo ni group mapadi padi gibedo ka donyo i lobo Uganda ento ca ma gidonyo inongo ni group moni okelo dini moni ma gilwongo ni nyo Katoli, group moni okelo dini ma gilwongo ni Protandigi, inongo ni group mukene dok nongo okelo dini Cilam gi eno. So man eni calle ni pigi tek ful man nyuto ni yomcwiny tye. Flag pa lobo British gidwoko piny en pa Uganda, yeah, the Union Jack gidwoko piny ento me Uganda gicwalo malo nyuto ni cako tin eni mubedo en nino eno ni i mwaka 1952 ni nyuto ni along anywali lobo Uganda tela ki ngo weng nong waweko i cingwu wun nong wunge kit me doro lobo ma megwu. Aneno kita lyeli Apollo Milton Obote obedo ka waco ni kede ni cakke 9th October 1962 Uganda is going to get its own coat of arms, the national anthem, ki ngo mukene ki gine three things, coat of arms, national anthem, acel wiya owilo ka wiya opo ci abiwaco ma weng kitero pe kitero kikati kede kiyubo yeah kiyubo before 9th October 19 wiya po national anthem kicwalo invitation ki dano madwong ata no uco uco wer ma boro Uganda dano madwong okati ki wer be towards the 9th October 1962 ma laloyo obedo nga Kakoma ba mo composing the national anthem. Same goes for the coat of arms ma no Cobs gucung ingete ni weng ki composing those were all ngo symbols of Uganda. Yes, the third one is the flag. The flag, yes. Yeah, the national flag, black, yellow, red. Eno ni weng ki kati kede me representing Uganda towards independence. Yeah, independence matin watye ka kwero eni pire tek ni omyero wiwa pe owil i ngo mutimme ma nongo pwod pe wanongo independence. Apokapoka mubedo tye i lobo Uganda ma gipoko Uganda en muno opoko Uganda. An apwoyo ni i lobo Uganda kany pe lweny ki muno dok pe obedo tek tutwal calo i lobo mukene. Uganda obedo protectorate pa British nyuto ni the headquarter pa Imperial British East African Company. So literally Uganda tye company pa jo pa British. Inge gine abedo ka neno. Documentary ma ngat acel obedo ka waco ni the reason why pe walweny tutwal to gain independence because we're British protectorate kit ma in iwaco kwede ni but the other countries were colonies. Pe ngat mo obinenowa atin ni mo obipenyo ni what is the difference? Calo Kenya was a colony. Yes. Now, Uganda being a British protectorate obedo calo ni kabedo ma inongo ni doki ayela yela obedo peke. So jamigi weng was organized. Was organized here and plan pa British polle weng gibedo ka timo i lobo Uganda kany kit me colonizing calo Kenya calo kit me waco kwede ni lobo Kenya tye colony pa lobo British. So nyuto ni lobo Kenya lweny dok obedo tek tutwal wi po i loko Mau Mau gi Maji Maji gi and the British were not settled i Kenya tutwal. Ento i lobo Uganda kany, that is why they transferred their headquarter, the Imperial British East Africa Company. Company. Impea. Yes, Ibea, i lobo Uganda kany, so that neno kit me mako wi dano me lobo Kenya kacel ki lobo mapadi padi ma tye i East Africa ma gin gubedo ka loyo oworo maber. En keken bene pien ni Uganda no cal wa i British i kit me tela gi pien ma British gubino gu settling tutwal i Buganda kany gunongo kit tela pa kabaka tye kede chiefs pa kabaka woro moni ma kimiyo ki latela ma megi macalo kabaka there was some kind of organization ma inongo ni dano woro kede pe bene i Buganda keken wa i gine Busoga Ankole botwa i Acholi kuca ka ma nongo watye ki chiefdoms. So it was well organized ma gin dong gubino mere they ngo immerse themselves i Uganda ka ma nongo dong leadership tye ka wot maber kit ma in iwaco kwede ni mulembe. Ento i Kenya nongo kingdoms peke. Nongo kingdom peke and jo man obedo me wigi wigi. So telo gi bedo tek. Yeah, telo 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 dano me lobo Kenya tek wa kombeddi bene. Yes. I think one of the reasons ma inongo ni ayela yela i Kenya doki tye dit tutwal lokke ocakke wa con. Yes. Ineno kit ma kombeddi telo Kenya tye ka yelo kwede Ruto. Anywali lobo Kenya pien kaki dwong. Kaki dwong and leadership te kaki peke. Leadership te kaki peke. So nga ma tye latela me kaka eni be peke. So dano weng tye nga bo wori. Nga bo wori kono. So that is the problem ma tye i lobo me Kenya. Kero British otamo ni lobo Uganda is a safe landing for them. Yes. So let's come to Uganda and do our administration from Uganda and see how we can capture more colonies for ourselves. So eno ni gin ma pire tek mumyero wiwa pe owil ni wan pe walwenye i kom i kom muno ma tin guminiwa loc ken gin loc ken ma giminiwa i 62 obedo pwoc is like appreciation ni wun bene calo long lobo mukene bene nongo gitye ka nongo loc ken pire tek ni wun bene wunong ma mego kadi bene ni I but lobo Uganda ne mukene jamine pe obedo yot igi calo tung Acholi Lamogi. Lamogi rebellion pa Owic of course dano wa omegiwa ma gia ki i Lamogi gu putting up jemo of course. An pire bene obedo tek. Yes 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 independence obino ki jami madwong ma peya wanongo loc ken ki yo ngeye ma bene wanongo loc ken jami madwong otime ento wabedo ki kero me kwerone mwaka ki mwaka. Nino dwe abongwen me dwe me apar mwaka eni dong 72 lu ma watye ka lone kenwa. Yub tye kombeddi i district me Busia ka ma ladit lobo obedo kunu. Kong dok wanen lok mukene kombeddi kadi bene ni kitye ka kwero nino me loc ken matin-ni, jamine tye ka wot nining i kin piny ka mukene. Lok me gwoko kuc jo mukene ka ber nongo cinggi tye doko bor kombeddi abili gitye ka yele tutwal me neno ni kigwoko kuc i kabedo mapat pat. I Gulu City, Cloud obedo ki kero me lok ki David Ongom Mudong ma en tye lalok pa abili me Acwa. An nyinga Ongom David Mudong ma abedo lalok pi abili pi Aswa West Region. Ma lubbe ki kwero nino loc ken ca nyo Independence Day, wan weng wangeyo ni nino ni eni ni obedo nino mo madit ma nongo gikwero i Uganda aye olubo. Ci di nwo ni wan macalo security dong watye ki tic matek adada me neno ni ngo wagwoko kuc pa dano i kare me kwero Independence Day eni-ni. Eka bene ingeyo ka gitye ka kwero Independence jami mapol timme nongo dano bene oyubo party, dano oyubo music shows. Dano nongo tye ka dok, jo mukene tye ka dok i caro ka kwero ki family ne, jo mukene tye ka dwogo i di town, ci inwongo ni traffic, traffic bene nongo dano tye ka wot adada i di gudi. Ci dong message wa tye aye ni wan macalo security watye prepared as usual pien ingeyo independence eni ni pe obedo me acaki. Wan wa, wan wa securing independence madwong adada especially Acholi sub region iya ma nongo inwongo ni pol kare Kwer eni-ni okato ki kuc ma nongo dano weng mitte. Ci ada, a message wa tye ni jo ma tye woko kenyo ma gitye ki plan mo mareco me neno ni gitye ka planning me disrupting canyo celebration canyo kuc pa dano i kare me kwero independence, wan macalo police watye ka mino warning pien operations obibedo tight. Ci in ka ngat moni ma gimaki ma itye ka turo cik myero inge angeya ni gibicwali ngo i kot. Ci dong bene awaco ni toll free lines ma megwa obibedo twolo mano 99 ma in ka itye ki complain ka mo keken ma wutye iye wutwero goyone. CCTV camera wa bene tye atera ma nongo konyowa me monitoring eka ki foot patrols bene obibedo tye, motorized patrol obibedo tye. So otherwise wabi dominating kuc me di city kany wek dano wek dano ocam ngo Independence Day ki kuc labongo akalakala mo nyo lworo mo keken. Ok ya, pi jo ma tye ka ngwec ki pikipiki nyo mutoka, police waco ni ngo botgi tutwal i kare man? I kare man eni an awaco ni pol dano nongo gitye ka wot i dye gudi so an atye ka waco message ni ka itye ni ngat moni ma itye ka planning me travelling ca nyo me wot i dye gudi myero inen ni planning maber pe myero ibed ki hurry. Myero inen ni ka itye ka ngwec ki private vehicle myero inen ni iketo service obedo maber. Un bene ma nongo itye ka tic ki public means, drivers myero wunen ni wu controlling drivers especially ka wuneno ni driver moni eni pe tye ka dwoyo mutoka i speed ma opore. Ki jami mapol adada. Otino kwan mogo ma nongo maybe ka gitwero binongo chance me dwogo kwero karama gang myero gunen ni gigwokke kengi kengi. Calo waneno ni Pe wabedo ki bad bias pien obitimo affecting anyimgi matek adada. I kin caro jo mukene gwok nyo gicito gimato kongo ko madwong ata, lweny bedo tye, daa bedo tye, telle bedo tye, o ki wang ot pa anga? Police konyogi i yo ma nining? Onyo LC lutela ma i kin gang gutye nining ki police me juko jami ma kuman? Ok, kit ma awaco kwede, ingeyo awaco ni Independence Day nyo kwero loc ken. Tye ki jami mapol ma timme. Rwok me ka ineno ki i calo, rekod nyuto ni pol kare nongo lucal kuca gimato kongo alany adada. Gimato kongo matek ateka. Jo mukene bene gicato cam ki gang me cito wilo kongo. Ci nongo eni pol eni weng kelo ngo? Domestic violence. Jo mukene bene nongo gitye ka waco ni laco pe owilo ringo okelo gang. So inongo ni eni weng twero kelo domestic issues. Ci awaco ni at least wek wanen ni wa utilizing akuc ma tye ni ki ma bedo maber ki neighbors myero wanen ni ka gin mo ma pwod pe otime marac myero wamino ngec bot ngo bot LCs ma megwa. Ci bene atye ka miyo caution i kom jo ma gwoko leyi. Kwo leyi obibedo dwong adada pien ingeyo. Nongo dano neko lee. Pol lee ma gineko weng nongo bene pe obedo canyo megi onyo me angatoro. Ento nongo that's why ineno gin gicito gikwalo lee ma nongo gitye stray. Ci dong message tye aye ni myero inen ni wuyubo ka gwoko leewu especially i kare me kwero Independence Day eni. Pien lukwo gi taking advantage ka in ngat mo ma iweko dyangini owot ata nyo dyegi myero inge angeya ni gibikwalo woko ci gibineko i ceng woro. Ongo mudong ma en obedo lalok pa abili me region me Achwa. Kombeddi yub kombeddi pud kudiko eni nongo pud gin madit peke ento ineno i kin piny nongo posters weng tye nyuto ni oo myel bibedo kakany, concert kakany so luranyine nongo bene gitye i kin piny so pire tek ni abili bene guneno ni gigwoko kuc pa dano ma nongo gubicito ka kwero loc ken maber. Ya pire tek ma nongo pud pe abili obino me gwoko kuc ma megi. Gwoko kuc ma megi cako kwedi in. Angeyo jo mukene lining up wel cupa adi ma tin gimaro, jo mukene lining up ni waromo wa waci camo cam mo madit kuman. Jo mukene lining up ni wacito ka namo i myel calo kit iwaco kwede ni. Ento gin ma pire tek loyo tye ni ka icito ka namo i kin dano i public, nen ni igwokke maber. Acel, pe imat dok calo lapoya. Pe imat dok calo independence ne ojik tin, mwaka manyen peke. Pe dok ikwo calo ni in aye ma inongo loc keken iloyo weng, iloyo jo mukene bene. Pe dok ikwo dok calo babani nyo kwaru en obedo ngat ma olwenyo matek me neno ni loc keken obino ni nongo myero ikwo kwo moni ma bedo maber koko i community ka ma nongo itye ka bedo iye. Pire tek ni wacak ka gwoko kuc ma megwa kwedwa. In ma itye tin ka kwero nino eni, tam ne dano mapol kwogi orwenyo kombeddi pe giromo kwero nino eni me 72 ne eni calo in ma itye kwo. Nongo itam ni pire tek ni kwo ma megi tye kwo ma megi, kwo ma mega tye ma mega. Nongo in ka imito weko ngom eni, ka imito weko ngom eni, walego alega ni pe ila iwek ngom meno ma pwodi. Pwod jami mapol tye abino anyim ma iromo bedo i kare me nongo. Nongo ka inamo, ka icamo, ka imato, mar itam ni school fees bene myero icul. Ki bene luronyine gutimiwa ber, citi gire bino ki jami madwong ento wek dano gubang raa i nino independence ma nongo gitye agonya tutwal. Ento gene ka iwaco in be ibed ma nongo wii rac abili gitye tayari. Giboli angica. Adada ini. Kono dong wamito anyim ni kit me kwero nino me loc ken independence tye ka wot nining lubiacara ma gicato gweno kombeddi gitye ki lok ma gimito cwalone. Claude Omona obedo ki kero me lok kedgi kong wanen ka wadugi. An myero acam cam acama. An aye chairman pa cat gwen ma kilwongo ni Oryem Can Chicken Chiller. Nye mit mada. Ari cato gweno kombeddi ari cato gweno mwaka 28 gin okonya kwede awilo ki dyangina dyang acel kome dong onya odoko dyang abiro mo gin acel ma okonya kwede kome tye ka konya ki culo kwan. Kare me cako acaka, icako ki cato gwen adi? Nino ma acako kelo gweno, acako kelo ki gwen angwen. Kare ma akelo gwen angwen, acato, bijinec ocako medde. Ento bene onongo kare ca bene onongo kwo tek. Onongo pud dano mony bene onongo pud yelo dano. Mwaka me eno-ni? Mono i 98 ento kiyelowa kenyo onongo pud. Wamedde ki cato gweno, rwomwa ocako medde anyim anyim naka kom kare kome dong jo okene kelo gweno 100, 150, man kombeddi dong kare ca onongo culo cuk tek. Ento kom kare dok iwekowa. Ento kom kare dong cuk dok tye ka bino matitidi ni wacul cabit cabit 2000 kom ngat acel. Ber pud wanongo diyowa manok myero onongo kiyubbiwa kong kenyo. Ka kiromo yubbiwa kit alip acel acel pi cabit acel acel myero gamente onenwa kenyo. Bino ka aya i paco abino i taun gudo me cato gweno kare ma wan wacato gweno iye pi wel lapiny cakke dwe me adek dwe me adek cente pe dwe me aboro cente tye abongwen cente tye apar. Cente tye maro cen lapiny dok pe nino nino ati koni ni ni aditi mo dok nongo welle ngo tye malo aya dako tuni kare moro kene dok joro oko cente pe dok 50 nongo cente tye nongo miyo tye maber. Ok, wel gweno-ni kono icato ki ciling adi adi? Icato ki ciling adi? Wel gweno an acato 30. Kenyo romo pyeradekke kong wanen kong, kwany wanen me pyeradekke. Tira ni eni man tye ciling oko. Man. Man tye 33. Il malo, il malo. Il malo. Ehe, en ciling adi? 30. Ehe, mukene? Man tye tyene wa adoo. Mukene? Man tye 70. Man tye 20. I ceng owol kome kong wel gweno bedo marom? Bedo agoro. Bedo agoro. Bedo agoro nining? Agoro ma en nongo cen aye ber. Aya. Apwoyo. Lucat gweno ma gitye ka cato gweno kombeddi itye neno kita oringi aneno guloko gire kit me cato gweno pe guloko kita cato gweno ne tye ka wot kwede independence ma ngeyo ka producer Cloud openyogi lapeny maber but they didn't talk about cato gweno and independence. And independence no pire tek myero Gu comparing. Wa comparing. Wel tye nining? Mwaka okato ni cato owoto nining independence kuman mwaka ni kono dok cat tye ka wot nining? Yes. Kare wabedo i kare me ngeyo kit ma mwaka okato ni dano okwero kwede independence nyo mwaka okato cene dok obedo tye nyo wa cene obedo peke muketo dano pe owilo gwen madwong tutwal. Now ka watye ka kwero independence pe owiye yang con mabedo i gulu wan ajongo pe waromo wilo gweno eni wacito me yote mboga en igene i cuk cito leno kenyo i abattoir ma tye tung gulu wacito i yote mboga en ma gitebo ateba eni. Lwongo offals. Eh, wacito en nen do. Pien 1500, 2000. Ah, ni coko en gine lak pala. Ko ring dyang. Cin dyang. Eh, cin dyang ma gicaro eno. So eno ni pa jo ma pe giromo wilo gwen. But cin dyang be is very nutritious though. Yeah, anti na ca mukene giwaco eno ni gine cam pa lupeko. Pien pe giromo wilo gweno. Pe giromo cato kilo. Ento ringi, lok agweno myero kong wa, kene kong gweno en kite ajuk juk kwede dok wel agweno kombeddi omedde lamal. Abedo ka penye ni eni gweno gang ma leb munu lwongo ni free range eni ma gicamo ata ni kece eni ma gipito apita mere poultry eni ni. Kombeddi lok i kom gwen dong tye ka doko tek ira. Yes. Pien ka i Kampala kany kineno gwene mukene ma gicato ba, inongo ni calo pud latin gweno. Ento ka ipenyo ngano wa eno kit ma kit ma gipulogi kwede. Eme, neno wa in iwaco eme bedo wa. Eme, eme, eme keken ko, ma ka gimiya weng en gweno acel en abinyo me ko man adiyo, adiyo, adiyo langete, adiyo eme acwalo ngute arwako tabi adiyo ko man acungo gi acungo mugati. Ee, oringi. Eno gwen Kampala ba. Ento ka gweno ma tung kumalo, jo mukene ge pud tye Tye ka gwoko en gwen ma gigwoko i free range ni. Gwen, gwen acholi. Hmm? Wa wac kumeno. Ma ke, pe iromo kayo cogo ne eni, cogo. Cogo gweno pe, ento cogo broiler eni kayo inyame imwonyo be ca okene. Kwang, calo cogo nang nang, curo me weng, ento ngat mo ma ngeyo ni camo nang nang peke. Ngat mo ma ngeyo ni camo gweno be peke, pien gin ma nyuto yang con, ka gang eno ni kama itye iye ni kitedo gweno, tye lutino moni ma gikato woko ki gine ki cogo. Ki nongo doggi weng ki moo ni. Ki moo, ento gwen ma kombeddi moo pe. Ka icamo gi ci icamo muranga. Gwen ma kweci ni oringi, wa moone bene peke. Ka ika kong mukene ki wot imako ne i dogi kuman bene peke. Ika imwonyo ityeko wa i mugati. Ipo yang con gine ka ikayo en cogo em gweno eno ni igo kong i cingi me woto moo ki iye. Kong gilwongo ni bone marrow pa dyang ento pa gweno kong gilwongo eno ni. Peke kunyo ni oringi. Peke. Pe inongo lutino ka go en cogo eni ka woto moo eno ni pien gwen ma kombeddi gitye ka camone ni cabit acel cabit aryo. Ento oringi. Gweno acholi ma kitye catone i kin piny eni bene dong lubiacara ka ber gubibedo tempted me keto en lakodi pit ma gitye pito kwede poultry gine broilers eni pien dano mito cente so how sure are we ni gweno ma kitye catone i cuk eni tye free range ada ma woro i kin piny cam ata dwe acel dwe abicel mwaka acel. Pien awinyo kono layers gi kono broilers gi ento gwen gweno gweno acholi ngene o ngwec komgi bene pat ki ngwec kom gweno eni gweno muno me cabit acel aryo eni wan walwongo ni gweno ma giyubo i factory. En dong kome dano cam. Ento dano tye ka camo and as a result tye ka keto two mapadi padi dano tye ka nongo kono kanca kono kanca me ngut kono kanca me ngo. Pien gweno cik mada gweno myero onongo kong otegeo. Wod kok lok ka tye ka woro gang wa iwinyo ba tyene timo kuk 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 iwaco eh gweno gweno pa nga ma tye ka bino tye ka kato i tong ota ni. An ka okok kombeddi gweno ma kok ma coyo dano calo yang con bene nongo gipeke pien gwen cabit acel aryo pe giromo wa kok iwinyo dwangi gene calo ngat mo ma tye ka ona matek eni ma iwinyo so enoni pire tek ni gwen aculi Kigwok. Kigwok. An amaro ni kabir gicamo. Nyim. Nyim gicamo. Mucele tye man dok giyenyo cam ki gigi. Giworo i te lum. En aye ma walwongo ni free range. Giworo ata. Giworo ata giyenyo cam ma megi. Ento cal in lagwok gweno bene pe iwek cawa weng gibed ka wot ata. Pien piny dong oballe-o, nini yang gweni wa wot ata gidwogo gang ko, man konyo ni ngat mo neno gweno ni kin piny tap kitingo kineko. Jirani umo ki bap. Ki independence eni nongo jirani umo ki bap. Gin karama okato ni awilo gweno awila dong amwonyo lai i kom gweno awaco kong gin awaco madam agwok gweno kong. Acito i tic atoro toka dong i tic. Iweko idok gang ki gweno. Aweyo adok gang anongo kwon ki ring gweno. Oh gang gingola ki news moni ni. Jirani oumo bap i gweno. Ni gweno dok orwenyo i style. So kwinyo eni pe romo tenyo gweno ni olak ata i free range. Especially i kabedo ma i ot apanga. Ka gang ma megi dyekal caro olo. Ipangisa eni. I kare ma dok acito ka lwok, jirani bene nongo tye ka mwonyo laa i kom gweno ma megi lako gweno i citayil donyo i otte ka dong gweno odonyo i otte tap gidoyo yuk gweno ki i ot jami weng gityeko i ot in dong gin ma ineno keken ka latin tye gang eno ineno ka gweno acoli tam ineno latin tye ka ketone ki moo i doge. Ento ka ni agweno mono eni pe inyango luu ni ni jiran ocamo gweno. Nongo kicamo kibango kite kibango kede mugati ni. Ginywako me anywaka kulu. Ber tutwal, wiye wiye watye boko lok kit me camo gweno i kare me oworo yang ki kunyo ni ojone. Kong wagika kany manok kong waci ywe ka dok wadugi.